Assalomu alaykum muhtaram obunachilar. Nadmisga keldik. Yine Nadmisda Nergiz kafening o'rnida yangi dom boyni, toza dom. Shu yerda Euro remont 90 kvadrat metr kvartira bor. Shuni ko'rib, bir yaktadan chiqamiz. Kvartiramizni ichida jihozlar ham bor. Xohlasangiz jihozlar bilan, xohlasangiz jihozsiz sotiladi. Hozir ko'rib, bir yaktadan chiqamiz. Yine podyezdning görünüşü, ya domning görünüşü, fasadlari. Eldeleri bu çatça. Üçüncü etajan çıktık. Ya muhterem dostlar. Bir yine bir plus yaxşı yeri, bir 5'e 5'lik plasatçası var. Gen, iki kvartira bir yandan, iki kvartira bir yandan. 5'e 5'lik ortada gen plasatça. İyi bir de liften münastalgan, liften var, lifte çıkaman diyorlar. Yine içkine göre içken sıfatlı ışık. Yaxşı ışıktan koyulgan, yine içen kısmına bazı görüp birlikte danışalım. Yine muhterem dostlar, girgen yeni görünüşü. Yine patalakların görünüşü. Girgeye de 10 tarafta umanikle koyulgan yine. Gitti aynalar. Nereden? Arka koyulgan. Sani birbirlerini tuttular. İşkimizden sıfatı işten koyduk. Girgenimizde çat tarafında zal. Zala gidip çıkmak lazım. İşlerim sıfatlı işten koygan acayip. Gör dostlar, üstlerküslerim hemmesi orijinal kımmat üstlerküler tuttu. Gelsenize bakasını egesi gep düşüntüredi. Hemmesi kımmat mebellerden, orijinal mebellerden alıngan. Zalın uzunluğu 6 metre, yine 5 metre.
Koridordan ön tarafta girerse Yunusxanası bakayım. Bir Yunusxanası buladı. Dört metre, 2 metre yine. Ariston koyulgan, vanna, umaylik koyulgan. Kafile oluşturdu, patalaklar plastik var. Hem otobüsler yaxşı. Kuchniamız. Bir yan tarafında İspanya bakın.
Muhtaram obunachilar, bu yerda umumiy hamma jihozlar bilan sotilsa $80,000 bo'ladi. Agar jihozsiz sotilsa $60,000 bo'ladi. Bemalol kelib, o'zingiz ham ko'rib, egasi bilan gaplashib, pullarini, sifatlarini ko'rib, tekshirib ko'rib, o'zingiz pulni kelishaverasizlar. Bemalol telefon qilaversa, nomerlar yozilib turadi. Egasi bilan gaplashib, pulni o'zingiz gaplashaverasizlar. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Like bosib, podpisatsiya qiling. Rahmat.